Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Böyle YouTube'un klasik bir lafı. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi şehirde olsam da böyle duramıyorum. Köye geldim. Haber verdiler. Doğal nar ekşisi yapılıyormuş. Ben de direkt atladım geldim. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şimdi bu narlar hangi işlemlerden geçiyor, nasıl oluyor? Hep beraber bir bakalım. Keyifli, izlemesi bile keyifli. Tabii yemesinin de ayrı bir keyfi var. Bakalım mı? Sevgili dostlar, izlediniz değil mi? Narlar toplanıyor. Sonra bir grup çiziyor o narları. Ondan sonra bir grup da ayıklıyor. Tanelerinden ayıklıyor. Sonra eziliyor. O bölümü yayınlayamadım ama eziliyor torbalarda, çiğneniyor. Çiğnendikten sonra suyu alındıktan sonra saatlerce kaynıyor. Bakın odunu falan eme ve 13, 14, 15 kişi orada çalışıyor. Ciddi bir emek var ve hani bu videoyu yapmamdaki sebep de şu: kesinlikle arkadaşlar doğal ürün satan insanlarla pazarlık yapmayın. Zaten litresi şu an 2019 Eylül-Ekim'e geçtik. 25-30 liralardan satılıyor. İnanın bir şey değil. Ama bazı insanları görüyorum, işte bir 10 lira indirim yap, 5 lira indirim yap, şu fiyatı olmaz mı diyorlar. Kesinlikle indirim yapmayın. Hatta daha fazla verin. Çünkü bu zamanda doğal ürünleri bulmak çok sıkıntılı, çok zor. Dolayısıyla böyle hani yol kenarında, yaylalarda görürsünüz, kekik toplarlar. Yaşlı ninelerimiz, teyzelerimiz, Fatma teyzem, Hüseyin amcam toplar, böyle satarlar, yumurta satarlar. Alın, onlardan alın ve fazlasıyla da o emeklerinin karşılığını verin. Çünkü zamanı gelecek, belki onları bile bulamayacağız. Neyse, böyle de bir video atayım dedim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.